Yom, tam sim no twb muab dob yuav tag na, tus no twb muab dob yuav tag na yom. No txawm plaub, tus dub dub nyob tom no twb muab hlab cia tom no yom. Yom, zaum no twb muab tus dub coj los dob na, twb dob ib tug tab, tus no yom, tus dab, no los dob tus dub yom. Zaum no twb muab cov qaib dob lawm tas na, wb yuav npaj coj los muab ntxuav kom huv, wb mam coj mus ua noj na yom. Sim no yom, wb twb muab phais tas na, wb yuav coj los hau yom. Ob tug qaib wb coj li na. Zaum no yom, wb muab tus qaib npog yom, wb muab vam tas muab npog yom. No tus qaib tsis qab kawg, nrhiav pawg lug. Yom, zaum no wb twb muab daus lawm yom, wb yuav muab txhoov na. Zaum no twb muab txhoov tas yom, no na. Nrog peb noj mov na. Los nrog peb noj mov na. Los na, los nrog peb noj mov na. Peb mus luaj qha los peb nyuam qhuav los nag hmo xwb yom, ces tag kis no kuv niam lawv yuav mus tsev no ces peb kuj tua ob tug me nyuam qaib noj na. Los nrog peb noj ua ke na. Twb tsis tseg li, twb tsis tseg rau pog li, muab tus ko rau pog mas, nkauj ntxawm mam li. Me aiv tag npaum, tsij muab tus ko rau pog mas. Ua cas tsis khav li ne. Nyab nrog peb nyob ces nyab ua kuv. Tsis txaj li, kuv tsis thaij ko taw.